Brand echo chire chingia kirage chirangi chiga niko chire chibirengo punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga niko chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumigite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyi go musongo eyerange ne duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Chinsa Ikomi cheri tukoria Jumanne tariki 25 mutinyo gatatu mwaka wa 2025 wirire buya osomoroga bo myo mwanche muri Getembe TV nekine kiunga Chinsa Ikomi asenchira yo bwenye karanso ikencenga 3 Nyaboga Kevin Ongeri neto chikubwatana kuri studio ya kabere ainike buna chibiche chigana mariogi gwekera chire asenchira ere yo bwekirano na togo cha kanigo agakore kebe ekikene getigo se ekikene kiwa matukabwango iga ensemo ya Mosovete County ya Nyamira abu asumusubatyo yomo anyara gocha bitigwa na kubetererwa koruta maraba kerare kweni mugakoye kimukiri ebirengerero na boigo kogikirwa negati abantu na boigo abrai oyo bwango iga no musubati oyo boigo romo director Bomas of Kenya omoske purity kirera oyo gikeirie gekore kinakoteba eketambukere getindi kimukiwerigwe osikimukeriwe egati ya bali babete bakonereria na kumuchabitia umusubati oyo ngane yo nigo yaigwo koboko no musubati Freedom Nduso oyo nere ore umurwanire wabasai ase county ya Kisii egento kirigia koreto nekyo busoku gya torentero busoku bune nyumba yo mugusi ensengima we cannot hide behind culture or assault abasubati ba minto. It's against the human rights na indo musubati olibu na koreretu we condemn it with the highest words possible na ndentagete gusaba igagaki aba raiba minto bali mutenenerete culture, those institutions mutenenerete culture tigatobwata namo 20p to nyare ko
tonyare go semi abantu baito igoro ya culture yaito culture yaito njarenge nga ng'omusubati ache kuba forced koruta maraba because of whatever it is that they thought amagosa ngoro, they would have used mediation banyore the right way yogo solve a situation yale ngoro ngo sabagaki barichi culprits bari bakoreta manganayo baro babwatiru batatu oyo kane oyo renge very violent nerare into books whatever that happened baire ruhatua because they violated the human rights yomusubati oria ndeke kiagerire no into abasubati toko bwana onye gochibosoka baminto gaki omwana ori garute tumba kakarutu kabere ago itusem Chinsa mochia chanso ni ago tachuno muzacho uragerete yani it was really bad, it is bad, I condemn it nanengo sababa raibaito tosoke twenspi we condemn the nonsense that happened at Nyamira etwachirega ko unify abasubati bonsi pi erinetorigereringa ki why are women being targeted this is not just a violation ya human rights a targeted gender-based violence. You go send a very strong message to women out there. We are not safe, which is why eto achirega ko reinforce against society ya ito. Chiama tega kimwanya gitinge ngima. Bono tiga torebori swali erimo. Twarorira babare gwito musubati oyo. Lakini ekenyoreke kegima. Yani ondeta yorengabu ore gotebanga omusubati oyo nkogoserwari. Chipasta chiengoro chiakoreta amatangaya abantu baengoro abasubati mpaka babakomukurera dirio musubati munaya korutua se oboina kabere ba oitu mpaka Chinsa mo chansoni igo musubati tayorenga bwatebe ngatiga tutubo bosoku obono obobe igo bone gente kiakorekanire giakorekanire lakini ntubuna mwanya gitinga tiga twerigerere twebori naki culture yeiga ige na togo tigana nae togende ase kaunti ya Nyamira abuo aso muwakilishi bwa bangina ime kaunti ya Nyamira moske omosubati jerusha mumanye kobwatirane kyo mukirigetenenere to bwagachi kya National Construction Authority bachakia kwendana osabachakia omorobiro bwo kwendana obosema nabo igochi certificate goche ase ababundia omorobiro yo nigo chakira ase ebungia West Mugirango ase barire na goteba nigo barachi kuikrania ase jipunge chonsi che kaunti yo ya Nyamira. Kila mtu anahitaji ile inaitwa life skills kwa maisha tu. Uweze kuishi vizuri na watu wale wengine, uweze kuishi vizuri na watu wale unafanya kazi na wao. Mende pia ino oyokoro kucherusha mo. Na inje marube mo. Aina yandere. Hakikia agera oteba naki. Tia chifundi chiaye. Na chira chichube kwera ini chituoleke. It's not easy, lakini mtu yetu achake usi. Because the first person to do that was Donya. Accreditation. Chifundi chire recognized na NCA. Echire 59. Ekeromo wake women rep ko bajari igo. Na inu mwara mwama nyase mogota cha na inu mogota cha. Usema ki? Tari umutungo ino. Okaitenda isi kolenta wanta wonsi amwe. Na ebikaro bya bunge mashinani kaunti ya Nyamira ritukira rero nigo byiranererwa ase byakorekana ase cyobisi cyo mu MCA bwe ward ya Rigoma ase igati aba MCA abaikira nabo bakwandira na goteba nigo barachi gukora okongusana na okogenderete ase ebunge aba MCA e kaunti ya Nyamira na gukwandira igati ebitambukiro barachi koira nabo igo bunenchira ya muyokoreta amagendro ase chigodi chiri bakora biramo egere to unity yeito egere to kora oversight eritwachoreret. That's the most important thing. Chisegi nchiko tokonya. Chisegi nchiri wakonya mwananchi. Tigato igwane bari bande baminto batarache se egrupu yeye. Nchenare kubasaba tigato tige pride yeito. To tigo kuganwe to kore personal. Torengeria bantu bito gaiga na enden twa tugatamangana mbere yengencho. Ntwa nyora lieta oseli uko likorwa se omugabana ligo cha se obisi omo speaker
ekerogongere kiale was kiomo waziri ya department ya gender, sports, culture and social services ase anominate omonto yomo oinaenda na guchia se kamati elie koringoria mangana iyo ya appointments committee and eligererie eliete elio elichunguse eiranie report abashimwa banyekwanire ase bisaranso bitu egere torolenga yelete elio tokoli forward guchia se omugabana 90. Ile mzozo wetu tulikuwa naye kwa assembly, sasa pesa ingeenda kwa speaker gani? Speaker walikuwa wawili. Sasa pesa hakuna speaker angepewa pesa. Mpaka sasa vile tumesema tumefunja kambi imekuwa moja, sasa ndio pesa itakuja kwa hii kambi. Asa marita njengo kwa mheshimiwa Nyangana ngoro no tumugirango ase ward ya umwaka mo. Yongo tabali tukoli ale ronga after event yenyu ya event yenyu sita twaboto musoso maneno renge Nyamira twabati speaker ibere tukatwara chipunge ibere punge masinani na punge area Nyamira lakini asali tukoli ale ronga naleta banga ki after yo koligereria nga abana inchi ba Nyamira ngwana bali kumia asenge njo musosano orororo twachire twensiamo twaigwananire twatabani nga ase myake jebere tutigaritie tigatochamo tubwatira namo tokolega siamo ase pande ya Nyamira nje nalenga murango lyonde na bwato musimamo romo tindi sana aende na aleko tabanga omo speaker kero tuko ndio na njira lenga no mo speaker nale lakini baada yoko karanza no kuigwana na abantu bonse amonere tukaronga mbuyare gutoira ndutaitimanga na bitira binge na togos kabosio nigo abanyakenyoro kurumwa munchire eye gotoka kanunda egodi ya nyakoe bari na magianda na boy bagikeire gekorekemo asia mateyemo yesogeti na gotagore intakana eyemo nyomba na kumutiga atabwati obomenyo asebono batebire intakani yo serita edwini nigo anyarete gusiria ise na kumutindeka omwako weta korende ngina agatamana kumutiga asa yoka egentu keire kya retro boba na goteba nigekagire buna eyamateyo nigo roberete gocha kumura no no borre mo bwa yasbono amugambi kwensemi yeso kinagoteba niko barache kwene kyabuna obwene bumwano yo edwini ngorokana bore nabo igo atigere asobore mobwo nabo igo enyombe yo tatumwabo amotigerete kama mbi twagenda gukora mangana y'Ekenyoro ni mu maitho twara sibi Ekenyoro ga mariyo go gutindia abikire twaru coro no namaru ari na kurisi mino mwana uje kirebo nenga ya umwana ukiraiga o tebanga muntu bantu gutagora mwanya na agiro Michael Neri Desimi mwaka manini Christopher na mati nyoka ngapaka abora linkikire mwako yo takoritikende umnyoka pakaiga ama eno nyora ngabana basubire kuraba muri abati butuko sana batagwira amabati babikiriza ari yate nikire gento na inje na businari nga ariko rengitereza ruguro kora imirimo namnyoka gocha ama na confirm ngabana abakire batagwire nyumba bono nkoburiga bintu mbiro kuruga y'abana bakora umwana garenda kana ise nakirete nyina tayya umwana no bwana bw'Ekenyoro kintu manyete no mwana usoro ngayo umwana yakugenda naiko nyaba plan yakugenda na ine tubwate leadership y'Ekenyoro twatara utu uniform tumanya naki nkibanki kigenderete bawaje gotagura nyumba is like bate ku evict umwana oyo bamuseri igere baire ebloti so ntogo team na Kenyoro abantu b'Ekenyoro bagechiri asenge nto bakora ibintu mubasokano ande bisinjire tali ndongi so lende ngo saba abantu baminto babatwerera amangana abona asura ko bwe serikali ngo manya tulingiye kubwatia kubororo abakore genteke babuliye emesigo yabo lichiko ikole egasi because lichiko Kenya tumutu kumutari lichiko igo nangomba muri kito dipo na sanya ni gagenda to kwariganira robotiru na Chinsa ibere na bayo Chinsa nyecho butko rero no chikoronyora asinchira ere eyo boikira na to gotigana nayo ni go mugaka William maragira kurwe Kenyoro kyabo kimweri egodi aba Central ibunge aba county ya Kisii arine kiria ko gakera eyemagega yokonyora obokonyi we wheelchair kore AVC yo muwakirishi wa basubati mi county ya Kisii umoske Doris Tonya aburi asebona muga kuyatebre nigo wheelchair yo irache komokonya kobogorero umwana wa yaserieta Daniel Okari mukaya oyore grade kya gatano na gatatu korende oberi gakomenya ose ore no muchanda bo borema muga ka William nigo airanire buya musubati Doris na komoporia agendera gusira igati abangina abasubati nabo igo abasae nabari bonse bamenyete no borema ase binyoro biria abantu bakorwa amalietane nigongoro ku William Maragia kurubu ba Central Ward eni go ombwato umwana mulemavu oyogoro kutanikani
okali mukaya nero njandira sama tukamatambe akogendera chigwirikia yabwate kamusalekera ngamwa ngende service y'omwesimi wa tonya igere gose nankonye wheelchair omaene kere na ikororo nganyora bakoliye gasimbaro nigo bambwatirete koboko mnoyo mwabo kabisa ngaranga ninkande tinjiye tikwoba ngakwana nabo ekere nakwana nabo bagantebyo nga timoka akeigo tokoroserie eyera ogende bakandigiria bagansugulikera bakambungera wheelchair bakangirira bakeskuru bambegete gali yabo ime ngo ikororo nganyora balimu no bale abalimu ekera bachikorora nga umwana otandikani onyorire wheelchair nigo baigwete buya bakagoka bakarora buya umwana agaseka igole wheelchair igoro bono nkaire nerina mbia mono kiagera umwana no ubwenera sebirengera konyama bya muchandire nganga kingo ikeskuru mwesi miweito donya toira nerina mbia mono esigasi yarorekaniro gokora ere moyo ere maiso marore kero monta akorango maino gwakorire asingenje yeyo titoliko gotiga titogo tabuki nande raundi ende nande titogo jagi ende igone untu egene tenga na ende ekarora atebenga ngogenderore na egatia barwanirire bari bakurigiri bagari okora ekiombe kerekia bochone chimbebe kya IEBC buno banyakerogo gosaba chairman nigo oko unenki woku kogendrete bosio bwekamati yikoba unenkia ekorawa no moske Nelson Manda na boigo mokonyoye omoske musubati Linda egatia bari ba unenki weritkoria rero ngamona Erastus Edong Ethekon na boigo Francis Kakai Kisinja. I think as chair of the commission, I will have that rare opportunity for the first time in this country to look at these special groups because I identify as one of them and I've seen. So for me, I will lead this commission in transforming the way we do things, in coming up with those strategies, in coming up with those mechanisms and approaches. And remember, as I told the panel before, I am from the Human Rights Commission and therefore my orientation is in human rights. So I will ensure that a rights-based approach to voter registration, voter education, to the polling is employed, and therefore a rights-based approach will guide us in terms of addressing some of these special needs of these special groups. Measures, for example, such as how do we reach out to these marginalized groups? There are certain common characteristics. The geographical terrain, the location where these people are. Are they accessible? And if not, can we as a commission then use mechanisms such as mobile? Na ekero kunengigwa okukwa bali bakurigia kora ekiombe kikia IBC kogendrete nigo abasaye bakorero korobekana asikiri bakwimurunganire na kotabuna neba abasaye gwetania emeyamo batomete amauko kurigia ribagari okora ekiombe kikia IBC nigo ekamate iyo kunenge yarigia na kunenge osegendete kunenge egati abantu bari konye bari ase serikali na gukora emeremo ya serikali asibona abasaye basoke na koteba eyenengaki abasaye baganire kwegwa ribagana kora ensi ya Kenya aneno muno ase kiombe kikyo bochone chimbibe unenjira yamo yokonekia obwene no obwase ku chingaki chobochori Na sisi kama vijana tumesema Rais, vijana wengi wali-apply kazi ya IBC na tumeona kwa wale vijana ambao wame-apply hakuna kijana wote amekuwa shortlisted. Na tunasema kunya chaya lazima aende nyumbani. Kuna vijana ambao wali-apply for the IBC commissioners. Over 200 young people walipeana submission zao kukuwa commissioners kwa IBC. Lakini selection panel ikiongozwa na Dr. Makanda walifanya mambo yao and they ensured that no young person was shortlisted. And therefore, as a young people of this country,
we have converged here today to tell the selection panel that we must have a young person as commissioners. Vijana power! We need the selection panel to select our young youths. The youths are very competent. They've gone to the university. They're educated enough, and they should be in these spaces. They are the ones who are supposed to be occupying these spaces. Sisi tumegadhabishwa sana na ile mambo inaendelea kwa hiyo boardroom. Hii mambo ya kuleta wazee mahali nafasi ya vijana imefika, tumesema imeisha. Sisi tunasema Nyachae, tafadhali. Wakati huu ni wakati wa vijana. Hii mambo ya kuweka wazee wanapelekwa kama report control tumekata. Mwancho murigeni gochia butokira angechitagika 19 yore Chinsa Ikomi cyabona marago bari tukerigeriye Jumanne na gwikiraga abu nongo chwikira mwaire Ekeonga Chinsa Ikomi asenchira yo bwengo mwaire korende asobwekera nu Chinsa ibere na boygo Chinsa nyacho butko bwarero yo minto harone ototo nyangiri na chiko koretera ayomona yanda mange asenchira ere yo gwikira nu nchenga tere Nyaboga Kevin ongeri nera gwendeta kone kebuna chibiche chigana mareugi gwikira chire asenchira ere yo gwikira nu genda gotwara borigire borobya na boygo botero asemro bya Getembe TV ekobwatia anena mono morobero bwekerera no yora chikoreto asmore na DJ Topsha makopiyo na boygo ongorogo kibacha tumirane ditkore angyo asem Ekeonga Chinsa isana na ibere na boygo Chinsa Ikomi chamaragoba. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide iri kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi echo boygo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na boygo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekarigori lyabantabati boygo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuragani bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwekirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi aboygo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chebiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ase Ogo Design Print